ydw I ni. Fe defnyddir i'r gau, diogelu neu dynnu. Mae grym i'n ddolen ar ei ffen ei hun yn wan o'i gymharu â chyfres o ddelynu sy'n creu cadwyn. Pam na chaf cadwyni ei torri, mae nhw'n gadan a chryf. Wrth i ni feithrin, perthnasoedd, rydyn ni'n cyd gysylltu ac mae'n cadwyn yn tyfu ac yn cryfhau. Gellir cymharu perthnasoedd neu gariad a chadwyn. Mae cariad yn gysylltiad di-ddiwedd rhwng pobl nad yw hawdd i'w dorri. Ond, er bod rhai perthnasoedd yn gadarn, mae rhai yn fregus ac yn plygu dan bwysau. Ac eraill, yn anodd i'n torri'n rhaidd ohonynt. Gari di amor.